Are live video from morning till night. Onare, iyere no ma say, aganoma bie. Onare, aganoma bie. Onare, aganoma. Work ba. Can't you work on yourself? Owe kpekpa mi sogu. Emi ga too much igbe egi ma. Iseti ya mi we no ka gbe me wa. Ni gele ne o. Eme me gi lese aye. Eme me gi lese aye. E baba ma yi wina. Baba. Baba, ta to gbe moto to o. You live video. Baba. Wa me ko pa ni ate ge agu enu te gbe me to no to to. Ani. Okokpa, ore France, ya te wa ge adie store wenu gume me to no to to. Iye filo. O, wo bu adie Germany, eme. No we muna. We ya gbe mo ke ba ge wo na. So, as I was saying, no vacancy. But can me take brother Baba. Abi salute. Man understand? Because if man, man tie, Otimano, Ijimano, we have to tell her the truth. You understand? Akwara kon, ana we baku. Ebo kon kon. Amana gbagui, I am no regbeku. O get the point me now. When no ri me tell her, let me also talk to her as a sister. She should go and work on herself. Ayi mi agan me na, agbona gije na. Ayi mi agan. Du me wu. Amwe, o ma gun amwe mo mo ne. Du na me wu. O ma gun amwe mo. Mister Frank, attorney wo wa. I tell you, wo wa, my brother, I tell you, live video. The live video, man, you know, na ta wo wa. Then we no gun wo wa. Again, I gun wo wa gbera ne. Du na me wu. You can, o ma ti gun amwe mo. All the egg, you know, gun amwe money. Ubio. Than all this nuisance all the time. I hear the normal beer, I can normal beer, I can normal beer, I can normal beer, I can normal. And you're not even talking about it. Why I created content? Why I got to say nuisance on social media? Oh, when nobody can go out there, you can pay somebody. Yeah, go on. Uwe IVF o, my day, you can also do another channel. IVF manager, e come and do team we. It do it for you. You get your baby. Ọma advice, ọdụ ladian, ẹdụ atala, ebunuze, mumagba, you are considered nuisance. It's only gullible people that are listening to you now, no feel where, on wa gwana. You are really a mess. Wo ye bonema, wo me wana no ze, ma no we, no go we, oh, wo ye bonema. Who give a fuck with the view? Who your fans help? A fans who where the money who you bona? The money help, they help you. You are deceiving them. Your fans does not help me. I have my own lovers who love me, who help me. Have you seen me coming out? A fans where you bona me? Now, yeah, I got a view. Yeah, anywhere, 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 now, any na there. Any yore, any na there. It's a condemned name. According to custom and tradition of our land. Do my hand come away. Say this video to Yore. Any is a condemned name. According to the custom and tradition of our land. You understand? That when they were doing it, any so you come up with it. Ah, people when you are who no you are No, Omat, you, Nobody should call me. Or the now nobody should call me. When I'm talking, nobody should call me. Listen and listen careful. Somebody should have to tell you the truth about herself. We okay, baby. We no feel get gwa. Abe pepe we. No ya ri koro. Wa we nyanga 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 nyanga. Me atu kin we. Mo no ka yu ngome. Gbe ba o se nu we. Ọmọ tí wọ gan ba. Wọ́n tí ẹ gbúgbọ́ ọ̀gìn ọba. Ọmọ tí wọ gan ba. Ọwọ́ náà máa yín mi náà ọ̀gìn ọba. Ọ̀gìn ọ̀sọ̀ lábẹ́tù. Agbóhùn máa wẹ̀ àsòviẹ́dó. You call yourself the enemy of the kingdom. Nobody call you enemy of the kingdom. Onyimo wa, ọtí ọmọ mẹ́bọ̀. Onyime we, okay, now imagine, we got to gbunu ye neru we ate. Ọmọ se, gwe gwa o, ọmọ se, you are mentioning the Ọba of Benin. Who the fuck are you? Who you help? Awa we wina, awa we your body, edo gbun, gbe na ti wonu your body vedo. Did they call you to help Edo people? You are using Edo name to make money on your platform. Oh yeah, yes, yeah, migo, migo, yeah, yeah, we go, yeah, deceive you, yeah, boy, boy, go. Without helping people. The gullible fans that followed you, you deceive them, you fraud them of money. Hey, somebody, wow, una collect you go, about somebody. E party wa u, una collect go, aba mi party. Ukpon wa u, una collect go, aba mi pon. Wa bo we yes again. You collect money for them, they don't see the money. They all kept quiet. This gullible person abroad. I mean, they go gbere ni money gullible ni agbe depression ni ason. They are clapping hand for you. Because when I want to go, okay, okpo mayahin, okpo mayahin. And that's the reason why I say, "Oh, my okpa, you are so deceitful, deceiving these old women." Where me, me, I don't see go battery. Do you see Benin men? No see go lelewe. No. You are deceiving them. Nothing you are doing that is plain. Unya renovator wepo. They paid you 100,000 euros. Una people. You collect money from your own Benin people, Benin women, Benin men. You want to give it to Igbo man. After Igbo man eat the money, chase you out of his house because of your bad character. And you come back to the same house you said you want to renovate. Una so I beg you again. And I'm able to, they beg you what? Or when we collect 100,000 euros in there, a bank we don't they beg you what? You think we are fools? You will still come out on media and be talking. You supposed to be ashamed. Say, "Hey, who going to go well? Make we got one." I say, "You know what you go, you want, who you go fit beat?" Don't know where you think the social media. We believe we are telling me saga ya say gbue. So kuma ari koro. Joke. We dey come over here, no. You got mini we. Who dey laugh? Who are borrow, but you go pack. Everything out there, whip you, whip you. Frank, Mister Frank. Who are going to reference? Report the government house. The government man. Mister Frank. Who are you sitting at home from January to December, we make up now, you're collecting money, you're deceiving people, collecting money from there, and you still be talking. Mister Frank, it's okay now. Oh God. I mean, that's son of man. Oh, I Who the hell are you? Mister Frank, Mister Frank, Mister Frank, Mister Frank, lao. Ona si e pa osas la o si e Frank ya gwan. Wa, when the man ga mu emi ove topic of it wa la we. Because of ma tell me story. You understand? They no wa we mi ove ni. U me gwan le la go we pa la go we gwi. You understand? Okay, can wa ke body move Frank. You understand? O we mi. O me season no na we mi so. U mu eme sorry. O wa gie yo wa to na. No na to wa we ke spirit e to wa go far na. E mo bo ma. You understand? Because the topic of it o wa je. E te Frank ma mi video ni jore usis. They no ma o no gwe gbani. People should leave it like that. E to no, e to no, e to ma beg e. E get na to mwere ma gwe, ogi jore ni, e o. Because e kina ya do asi e ne, ti e ne ba ne, e ni ya ki. You understand? Mama Wesley, ma understand e, ma understand e we. You understand? Ma understand e move e. Because if you no matter or not tell ya ni, wa do provoke, o do tell ya. But ya na, e ma. Ani go for there at all. Mama, wa do ata we Frank, you know, ma pa. I don't like this type of thing. Mama, ma be. Oh, why did I go can ye ye? Mama, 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 ono to gbo ye comment no. Mama. Ono gbo ye comment no. Mama, me gbo kan. Ema ni gbo ye comment no, wa tie la, no, u wa kan. Then me gbo la tie na, te tu we gbo ma ni Frank ya e we ne si. E tie la o, la o, la o, la o, la o, la o. Ejo re, you understand? Wa se Frank ya wa ya we. Mama, ko baba wo ha me. Ko mama, e do egbo e. Oh, yeah. Ko mama. Bra Frank. La wo wo baba. O e ton, la o. We wa we do mo wo e ba e. La ba, la o. E me ga imi asi. E me wa imi asi. Bra Frank. La wo wo, obi je me. La o. La o. Emi jore, ha? Bra Frank, eme no, ọmọ no, emo mo ma e kan. Ha? No ma e ri ojo mo. Ha? Ọmọ mi no ji e. Bra Frank. La o, la o. Bra Frank. Ma. La wo wo. Emwi iran he, iran ho more than 1 year, iran ho wa gui. Iyore na aro vi me, wa ya no du wa ta mo no la wo. Idamihọ, mi je idamihọ. Ma understand wa o. Okpia wẹ khin. Okpia wẹ khin. Okpia wẹ khin. Okpia wẹ khin, my brother. Okpia wẹ khin. Okpia wẹ khin. Okpia wẹ khin, my brother. Okpia wẹ khin. Uwẹ, wo khian danmwẹ ima, ọ si ẹre. You understand? Wo khian danmwẹ ima, wo khian rhie ọni ma ta yi, wo ghi ma. Wo mi ala just start wẹ. You understand? Bra Frank. Lao, lao, ọtiọnmwa. Ọtiọnmwa, lao. Now, why? When you dey Dennis Okpane, when you dey Dennis Okpane, Kevin, dey Dennis Okpane. Bra Frank. Bra Frank, danmwehọ mwẹ, ovbi iye mwẹ, danmwehọ. Bra Frank, mu a da mwẹ, I only dey ga. Wẹ sẹ ye Kevin wa tọ o. Wẹ sẹ kakabọ. Ọdọ yọ nẹ, awa ẹwẹ nẹ, ọwa fo nẹ. Iye Kevin wo àwọn ọgbà owiyan, wo ọsẹ nọ na kọ te ṣe wa gere ra. Ai, nene, ye no comment. Iye ni comment ọsẹ mẹ. Ijore ma no comment, ye wa comment. Iye ni ọmọ wa comment ni, ọmọ ni ọsẹ mẹ, ẹmẹ na. Nọ na sun hu avana. No, it's not abomination to the land. Iye no we yo egbe ni emotion there. It's not abomination to the land. That way they go dey, no say Yakubu Gbodion. Who the fuck is she? Epa la wo wo na, epa. Ya te mo ve na la o. La wo wo. Yo so lo boy ya. No, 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 they ask question, they ask question, they ask question, they ask question. Frank, na Frank, na Frank o, wa ta wa ye mi ya na Frank, na Frank. Epa. Yeah, I don't understand it. Okay, wage topic of pani amure now. Wait, I'm coming. Wait, I'm coming. Let me speak. Wage topic of pani. My colleague. Epa, ya te topic of pani. Ya te topic of pani. Ko gba ko ho de no kare. Wẹ na. La wo wo na. Go ya topic. Wa te topic ni memure na. O gba ko ho de no kare. Ijore mesi no, ijore mesi no la. Mama we ni, we iswe ni, we te topic ni memure na. O gba ko ho de no kare. Ama kan come on blue one day. Unde ava so yori yori, unde dua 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 ro yebe. Oyi no mind ni we we. Nonsense. That way they go dey no so ya come Gbodion. Wa re we you just you next now wa fi no get e wo kere. E wo wa e wo wa e wo wa ye un pa bo na lo wa ri o wa. Gbera kuri de. Uri ya wa ri adede. Wotu ate no hin. Awo we. Ije ni yesi ge mi hin ma ge ohun. Ona ya ge se wo hun no gba se wo. Ije ni yesi ge no use we ya. No use we ya ya si. Sere mi si ge do. We no gbe ya. La wo wo na la. Ije ni yesi ge no si yesi ge ne. Ame do gi o ma ade we bo no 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 si yesi ge ni. Ona ya ge asa wo. Ama de pe ti Nigeria no ge ohun. Te mo ve la o la wo wo na. You use that fraud for how many years for abroad? You see, come on, me dey talk, dey talk. Eni be gbera ne. La wo wo eni be gbera ne ge me bi kwe. La wo wo ge me bi kwe la o. Eni be gbera ne la wo wo. The men here, they are still who support here. Because what they here, Eni be what they here. Omo misbehave, why take caution, eh? Are you not even ashamed being in a platform where you destroy matter of the kingdom where you came from? Oba we ga, yori aro yo. Kare awe live video. Ame fa ebie na. Ame fa ni, ame mo la den live video. Ebe ni ya suffer me ya fa ni. Oba we we na. Every year, yeah, but we are, so what blessing what they platform now. You can pay homage to the palace every year. This same person you are paying homage to, Agoba, Oba Govien. Wẹ te wu wẹ avbe suẹn vbe last year ga ta na, wẹ ma ka wu wẹ a mu ẹvbo ni rre, vbe na ya ko gie gua. Wẹ mi kan ba na Govien. Wẹ wa suẹn, wẹ wa suẹn topic ni na, wẹ wa suẹn. Ẹ ma understand. Wa ga ya fi ẹwẹ rrie, ẹ ma ta gele nọ, eri ma ya nọ. Ebe ẹgẹ nẹ dẹ ni iran wẹ, avbe ọgbugbo, avbe mi ya, vbene ima ya ye rre, avbe ni si na. Ọ gbe na rọ gbugbo. That palace is the only achievement, is the only respect no really dey. Yokpa, eva ni okpa no. People are respecting. Every time Iyore will bigger than the palace. Ah, vice, or ten off way I tell you, nobody fit talk. Who the fuck are you? Na ti ku egun. Awe. Ewe no mo ni fie. Na le gbeke ye dump e. We no we date no dump we. Iya mass of bedwa. Tell person truth, no be lie. Let me make I tell am truth. Make him know where he belongs to. Say she said nobody. Epala wo wo ya we topic, ame topic ni oni mure la la. Oh, no be topic. No be topic. La. Let's say it the way it is. If una go in platform, go dey pressure am, e go follow una way, una go I'm telling you. Do am for am. Omo no me nwa. You no need to advance am two times before you get sense. Imega are Germany, but ya saka me we, emebe, e wonder, e wonder. Only me I sit down, ask myself questions. Say, but what is going on? The only thing you know, ya saga. You understand? The only thing you know, ya saga, man. Oh, yeah, maybe you have to move. I mean, myself move. Whatever it will take to the extent, I take you go. Now I see you for 1 month. Ya boy for 31 days. Uwe Frank, ka we udon, uwe tu ya gbu e. Ah, de gwe, popo, de gwe. Uwe tu ya gbu e. Yeah, no, ya we gba pare. Hey, 31 days. Just imagine. Ọlọ́wọ́ ayé 31 days ya gbu e. Wọ́n á ti máa tó amónú. The man blame you, eh? Iye Kevin blame. No kironu, eh? When you go take Iye Kevin, when you mue 10,000 euro ne no ya gogu, apa to accept you go ni. Wo are street. Oh yeah, I think okay, me. Me say me no wake me. You know, it's not a small life, you know, from scratch. I start from scratch. That's my love. That's my lovely baby girl. That's Wetin be your cassava guy's name? You know say your cassava get guy's name. Na pick up na pick up. Olivier, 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 Olivier. Get it, get it. What you know? Olivier, no way. Oh, lovely. Olivier, Olivier, you can be doing it. You can be happy. Avocado, lawyer of social media, you no dey do your lawyer again o. Hey, you no dey do your lawyer again o. You dey select where you dey go before you go sit down, you go judge this one, you go touch person that you na you wrong, na you no wrong. We no dey see you again o. I no dey do again, I don tire. My Ugbole na phone. Ugbole na phone. Awe prison here for ne. Ni evi maji. I don retire. I love you, I wish I You really dey do your work that time o. That year, you really do that work well well for Facebook. I don't know why you just left. Epa, wetin dey na? Epa, you dey paro. Epa, my personal person, Epa lao, Moko lao. Take am easy. And then you wanna arrow you, ma go ya ma riba. Epa, Obaro we we. O wa we talk lao, take it easy mo. Ko, no lao. You na a personal person na. You na a personal person. Ogiene o egwene. Blessing o egwene. Once ogiene we go egwene. One wey dey ground, no talk of that. We dey talk of cassava. Ah. Which come W? Wa go can all the time now. Franco, I go to meet you. Franco, oh no, for real. Lovely, Ekeya. This question wey you bring so, Frank, I wan really ask.